Рахмет. Абылай 300-дің басын босатқан Көкшенің ұландары туған жерлерде, атауларда тарихқа тұнып тұрған 300 Ақмола облысы Көкшетау қаласы. Біз заманауи топ болғандықтан Инстаграмға кеңінен таралып кеткен дабсмештен бастайтын болдық. Сөйлегенше ән айтпаймыз ба? Қазақстанның пластикалық хирургиясына арналады. Ауруханада мен жатырмын, шайнай алмай енді сағыз. Кеше қателесіп дәрігер, тігіп берді бөтен ауыз. Бөтен ерін, бөтен еріндер, бөтен еріндер сені сүйеді. Мен жалғыз осындай, 18 жаста еркек түрмен. Жалғастырамыз. Құрметті достар, қазіргі таңда кез келген мерекелік іс-шараларда жастардың арасында Америкадан келген флешмоб тақырыбы сәнге айналды. Сонымен елестетеміз. Америка, АҚШ, Нью-Йорк, Бродвей. Бір қызығы, дәл осы мерекелік іс-шаралардағы флешмобтар біздің Қазақстанда мүлдем басқаша өтеді. Ал енді тізім бойынша тексерейік. Жетінші мектеп келді ма? Келді, келді. Лицей қайда? Лицей. Лицей жоқ. Лицей жоқ. Аха, ертең директормен сөйлесем. Анау. Әй, анау, мәдениет колледжінің қыздары қайда? Әдем білейді ғой, алдына қойып қоямыз, алдына қойып қоямыз, сосын қолдарына ту таратып қоямыз, қолдарына ту таратып қоямыз. Әй, анау, футболка таратындаршы мыналарға? Футболка таратындар, сосын маған тапсырасындар. Ұмытпаңдар, флаж жоқ, ту, ту. Достар, есте сақтау қабілеті өте нашар күзетші. Сонымен клубта. О, тоқта, тоқта. Өтпейсің. Қалай өтпейсің? Төл құжаттарын. Мә? Достар, адам есейген сайын аздап ашуланшақ болады. Сонымен елестетеміз. Астана белгісіз бір жанұя, әдеттегідей кешкі телехикая. Ата, шай ішесіз ба? Ой, қазір мына сериалды қарап істейік, сосын ішеміз. Ай, жақсы. Жақсы. Жаным, не тұрсын, кел маған. Кітап оқимыз. Ал одан кейін душқа барамыз. Ең қызығы сол душтың ішінде шай ғана жуынамыз. Ал ең бастысы осының барлығынан кейін... Ой, ештеңе болмайды. Осыдан кейін... Кәне? Айтсаңшы? Давай! Айт! Жібер аттым басын! Давай! Жарнама, реклама. Ата, шай ішін жүріңіз, ата. Давай шай ішін, енді шай, енді әкелді. Рахмет, құрметті достар, ойын соңында жалпы біле білсеңіздер, біздің команда Астана қаласы әкімінің кубогына 3-ші жыл қатарынан келіп отыр. Бір фестивальде бір емес 3 кубок сарапқа салынатынына қарамастан ауыз толтырып айтатындай бір нәтижеміз жоқ. Ерлан,
Берсенші. Берсенші. Давай! Бүгінгі жүлдеден үлкен үміті бар үшін Жайдарман тобы. Рахмет, Елорда! Сарыарқа қаламыз бар, Көкшетау қаламыз бар, ең сұлу қыздар бізде тамсанып қара. Қымбатты достар, бүгінгі сайысымызға